Andai kata tateumanyong lé geutanyoe, mubacut. Na peureulée ya biya tajak peugét Maulid Nabi ataupun hana? Na faedah keu geutanyoe masyarakat umat Islam, umat Nabi Muhammad ngon tapeugét Maulid Nabi ataupun pakiban ata nyan? Na peunteng ata nyan tapeuingat ataupun han, ataupun pakiban ata nyan? Bak ureuëng-ureuëng awai na geupeugét Maulid ataupun hana? Ureuëng awai nyang pajan dalam peurtanyaan geutanyoe. Pakon lahé lagée nyan peurtanyaan? Karena sering geutanyoe deungoe-deungoe cit na ureuëng peugah Maulid nyoe hana peureulée tapeugét peuringatan. Alasan macam-macam. Na nyang peugah, keupeue teuma tajak peugét Maulid ubé-bé raya? Meuria-ria, meuhura-hura. Tangieng faedah dalam gampông sapeue tan. Lôn han kupatéh ata nyan. Yang jelas, kelahiran Nabi Muhammad, Muhammad itu adalah lambang persatuan manusia yang na dalam dunia. Nabi Muhammad adalah sauri, tauladan, kon keu ureuëng Islam tok, trok bak kafé sendiri nyang na bak watée nyan diakui dengan kemuliaan, keluhuran budi pekerti nyang na bak Nabi Muhammad. Nyang ka sering tadeungoe teungku bék lé tabantah. Bék tajak deungoe haba ureuëng mumang. Ijak peugah hana peureulée peugét Maulud nyoe jih duek. Hana peureulée peugét dalaé dan lain sebagainya. Kiban cara han peureulée lé geutanyoe? Peue nyang ka salah bak Maulid sehingga ijak tham peugét Maulid? Peue nyang ka salah bak acara dakwah sehingga ipeugah dakwah nyoe sumber masalah? Awak peugah nyan sebenarnya dia tidak kepingin Islam nyoe udeb berkembang sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Nyan sagai tujuan ni. Boh inoe neukalon, nyoe tapeugah nyang meukeue-keue. Gara-gara na tapeugét Maulid inoe di Keudè Laweueng, malam nyoe geutanyoe tareumpok meuduek-duek ramé-ramé siat sapo. Jeuet tasambong silaturahmi. Bunoe uroe dum cara geutanyoe. Nyang wét-wét inoe di Laweueng nyoe, inoe di Keudè Laweueng. Nyoe ka abéh geumuwoe-woe u gampông droe geuh. Bunoe beungoh geujak bak geutanyoe geusambong silaturahmi. Meunyoe daerah Pidie hana peue tajak peugah bah meuriah Maulid. Raya khanduri rumoh kadang ngon meulasah. Meunyoe rumoh rata rumoh na geupeugét khanduri. Maka nibak malam nyoe keupada mandum gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe dan keupada mandum para tokoh-tokoh masyarakat nyang bergabung bak acara nyoe, baik keuchik, imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, teungku imum, dan juga muspika, Muspika Plus nyang na inoe di Keucamatan Laweueng nyoe. Seumoga acara nyoe beubeutôi-beutôi beumakna dalam keuhidupan tanyoe sendiri dan juga keuhidupan masyarakat nyang akan udeb bak masa lheueh geutanyoe. Ngon na Maulid, tareumpok meubagi-bagi khanduri keu ureuëng gasien. Peue nyang ka meulaén that bak Maulid sehingga Maulid nyoe jak tham? Pat na masalah nyang memang hana sesuai dengan agama, nyang hana sesuai dengan aturan syariat bak acara Maulid. Ci peuleumah siat, meunyoe beutôi na, i kamoe pih meupiôh bak acara nyoe. Nyang bék jak peugah hana alasan. Nyang bék jak peugah masa Nabi hana geureumpok peugét Maulid lagée nyoe. Bak masa Nabi hana Maulid-Maulid modern nyoe. Bak masa Nabi na modern laén lom nunggu. Neubuka kitab, meureutoh boh kitab ulama dari jameun sampai trok uroe nyoe. Trok bak awak baroesa nyang peugah Maulid nyoe bid'ah. Di Meukah, malam 12 Rabiul Awal, baroe jih, kon Meukah lawét nyoe, kon Madinah lawét nyoe. Ci kalon dalam kitab para alim ulama. Kiban geutuléh keujadian-keujadian awai dan peugét Maulid adalah untuk membangkitkan semangat juang. Peugét Maulid untuk taabadikan dalam kehidupan geutanyoe sosok Nabi Muhammad yang sebenarnya. Cuman yang jadi permasalahan dalam kehidupan geutanyoe masyarakat, ka tapeugét dakwah nyoe keu sebagai hura-hura. Padahai Maulid, lambang mempersatukan umat. Maulid jeuet tanyoe ladang kebaikan. Bak maulid taamalkan ayat Allah untuk sama-sama tameuseulaweuet keu junjungan alam. Bak peugét maulid na ureuëng baca Al-Quran, tanyoe tadeungoe dan lain sebagainya. Bak acara maulid na santunan aneuk yatim. Meunyoe teukeudi hana santunan aneuk yatim, mungkin nilai maulid nyang tanyoe peugét na nyang kureueng. Berarti awak that maulid nyang kubée buet jih nyan ureuëng peuhina Islam dari A sampai Z. Semoga bék lé Allah Taala neubri pikiran-pikiran nyang salah kepada hamba nyang ka lumpah neumarit, neuyak peuhareuem khanduri maulid, neucabot keudeh peututoh nyan, neucabot keudeh haba nyan, karena hana keumeunangan bagi droeneuh, nyang na adalah keurugian bagi droeneuh dan keurugian bagi umat Nabi Muhammad. Oleh karena nyan, sekali lagi, kepada siapa pun yang telah melakukan acara nyoe, bak tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad, tanyoe taneuk peugah beberapa hal nyang hal nyoe berkaitan dengan kelahiran Baginda Nabi Muhammad dan fungsi tujuan geutanyoe malam nyoe tapeugét peringatan ataupun memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Taneuk peuingat keulai nyang teuh nyang ka gadôh dalam kehidupan geutanyoe umat Nabi Muhammad. Hanya ini maksud dan tujuan geutanyoe tapeugét acara nyang modern-modern lagée nyoe. Bahkan Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran cit, peue neupeugah lé Allah Taala, "Pat mantong na gata, hai hamba Lôn nyang beriman, Lôn peuingat gata nyoe. Buroh gata, hai manusia hai, nyang beriman, untuk menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar." Peugah amar ma'ruf nahi mungkar, nyan keuh nyan peugah-peugah Islam. Buet Nabi Muhammad dari phon neuangkat lé Allah jeuet keu rasul, sampai dengan wafeuet, Nabi tidak pernah diam daripada amar ma'ruf nahi mungkar. Óh watée Nabi ka lahé u donya, bék ilée tapeugah ureuëng Islam nyang beriman, nyang terlindungi, nyang meureumpok keuhormatan udeb, kafé sendiri mendapatkan keuhormatan óh watée jih irasakan ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Kon i donya nyoe tok Nabi geubri bantuan keupada geutanyoe ureuëng Islam. Manfaat keuhadiran Nabi Muhammad dalam donya. Nabi Muhammad kon sosok manusia pembenci, yang dengki, yang ingin menghancurkan kehidupan orang lain. Tapi kehadiran Nabi Muhammad hanya kepingin neujok lé Allah Nabi Muhammad. Tugas Nabi Muhammad adalah menyelesaikan masalah umat, sehingga manusia yang tinggal dalam dunia nyoe tahu dengan makna kehidupan yang sebenarnya, baik dia orang beriman ataupun jih hana beriman kepada Allah. Soe ilée Nabi Muhammad? Nabi Muhammad adalah pelopor kebajikan. Meunyoe na jak peugah awak Amerika, awak Israel nyang peugét HAM, nyan hana soe patéh. Nyang peugét HAM dalam donya nyoe Nabi Muhammad. Nabi geutanyoe watée geumuprang jameun, peue geupeugah lé Nabi? Lindungi kaum perempuan. Selamatkan orang tua yang sudah lemah daripada peperangan. Dan jangan pernah kalian menyakiti anak-anak yang dia belum cukup akal dan pikiran. Nyan perintah Rasulullah. Watée teujadi prang bak masa Nabi, ureuëng inong geuyue peumeuklèe. Keucuali ureuëng inong nyang ikut peperangan sapat ngon lakoe. Tapi meunyoe ureuëng inong geuduek i rumoh, gobnyan kafé, hanjeuet po. Selamatkan kaum perempuan mereka. Jangan sakiti orang tua mereka. Dan jangan kalian menyakiti anak-anak mereka. Tugas geutanyoe nyang neuyue lé Allah kon geuyue poh ureuëng leumoh, teutapi geutanyoe geuyue peuseuleusai lé Allah ureuëng nyang dipeugét masalah deungon agama Allah. Nyan teungku dari beurôh jih. Kafé seulamat. Bék ilée tapeugah ureuëng Islam, ureuëng kafé geuhoreumat lé Rasulullah. Sampai na kafé zimmi, Sampai na istilah dalam Islam kafé mukman, kafé zimmi, kafé kitabi, kafé mukman. Nyan awaknyan ureuëng nyang geupeuaman dalam nanggroe ureuëng Islam. Pakon? Karena kehadiran mereka tidak lagi menghancurkan agama Allah. Oleh karenanya, Abu Lahab sendiri, nyoe nyang sering terjadi, dan nyoe menjadi bahan peukheuet satu kejadian yang kontroversi dari jameun ke jameun. Abu Lahab dalam sejarah memang ata nyan beutôi. Mandum ahli sejarah mengakui Abu Lahab sendiri pernah membantu Nabi Muhammad. Ngon sabab seunang geuh that-that lahé Nabi Muhammad u donya, watée nyan Nabi Muhammad gohlom jeuet keu Nabi. Muhammad kecil, yang bayi baru dilahirkan, watée geudeungoe lé Abu Lahab aneuëk keumuen geuh ka lahé, Suwaibah Aslamiyah, lamiet Abu Lahab, nyang geujok lé Abu Lahab jak peungon Aminah melahirkan. Ngon sabab geutem lé Abu Lahab, yue jak bantu Siti Aminah bak geuintat Nabi Muhammad u donya. Dan watée ka jadeh Muhammad lahé, aneuëk Siti Aminah, agam ban saboh. Abu Lahab peue geupeugah, "Meunyoe aneuëk Abdullah, aneuëk adoe lôn, aneuëk keumuen lôn, meunyoe aneuëk Aminah, agam hai Suwaibah, bak beungoh nyoe kah ka kupeumeurdeka." Abu Lahab ureuëng kafé. Maté Abu Lahab lheueh Perang Badar. Sithon lheueh teujadi peuperangan Badar, keuluwarga-keuluwarga daripada Nabi Muhammad, keuluwarga droe Abu Lahab, teumasok daripada keuluwarga Abbas, geupeuleumah rahsia lé Allah dalam lumpoe, walaupun nyan hana jeuet keu hujah. Mimpi tidak boleh menjadi hujah, tapi mimpi bisa menjadi sirah untuk kepentingan sejarah nyang na dalam Islam. Lagée dimeulumpoe lé ureuëng-ureuëng awai, awak Yahudi, awak rahib-rahib jameun, mereka bermimpi dengan bermacam-macam mimpi terhadap kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka membenarkan sebagaimana yang tertulis di dalam kitab Taurat, Injil, Zabur, dan lain sebagainya. Abu Lahab tiep uroe Senin, gobnyan na geupeuringan lé Allah. Watée geutanyong, "Pakon droeneuh ringan?" "Karena lôn peumulia Muhammad watée lahé u donya beureuji." Abu Lahab meureumpok keuhormatan, kon i donya, lam kubu. Uroe kiamat, bék ilée tapeugah tanyoe ureuëng beriman, ureuëng kafé juga mendapatkan pertolongan dengan sebab na Nabi Muhammad. Allah geutem buka persidangan, geutem buka mahkamah. Ureuëng ka meuwét-wét lam blang padang mahsyar, hana keuputosan ulée dalam harapan ureuëng, han ék geuwét-wét lé, ka meuilanya that. Mandum manusia jak bak Nabi Adam, jak lakée bantu beumeureumpok ngon Allah, jak peugah yue buka persidangan keudeh, "Bék jrat that kamoe nyoe, wahai Adam." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Bék neupeugah bak lôn. Lôn masalah droe lôn gohlom seuleusai. Peue treuk masalah droeneuh? Lôn jameun na beureumasalah deungon Allah watée lôn nyang na dalam syeuruga. Lôn teungoh lôn pike masalah droeneuh kiban lôn peuseuleusai. Malée lôn nyang lôn meureumpok ngon Allah. Geuyue jak ho laén, ureuëng laén pih han geujeuet jak." Geujak bak Nabi Nuh nyang po kapai bahtera, betra nyang geupeugah betra Nabi Nuh. Geujak bak Nabi Nuh. Ureuëng ramé-ramé geujak bak Nabi Nuh, geujak lakée peurlindungan keu geubuka. Peue treuk geujaweueb lé Nabi Nuh, "Han lôn teujeuet jak ilôn nyoe uroe nyoe. Pakon? Lôn na masalah pribadi lôn. Peue treuk masalah? Lôn jameun na peureunah lôn lakée bak Allah nyang ata nyan lôn hana lôn teupeue pakiban islah dan mafsadah." Artinya, Nabi Nuh na geumeulakée bak Allah, beugeupeuselamat lé Allah aneuëk gobnyan dalam ie raya. Peue neupeugah lé Allah, "Wahai Nuh, bék kalakée ata nyang hana kuprogram ilôn. Aneuëk kah nyang hana kon lagée kah. Mereka, dia itu bukan daripada ahli gata. Jih nyan kafé. Lôn nyang leubeh turi jih, aneuëk kah kah, hamba ku ilôn." Malée lôn geupeugah. Meunan cit ureuëng-ureuëng laén han geujeuet. Watée trok bak peumintaan bak Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe hai theun até. Neubeudôh Nabi beusujud di teungoh blang padang mahsyar, meumohon seumoga Allah geutem buka persidangan. Geusujud Nabi geutanyoe ateueh tanoh di blang padang mahsyar bak uroe kiamat. Geuhôi Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana. Neubuka keudeh mahkamah nyoe, ya Allah. Sayang hamba-hamba Droeneuh, cukup menderita keu awaknyoe. Aku bersujud di hadapan-Mu, ya Allah. Aku memohon demi mereka. Neubuka, ya Allah." Peue neukheun lé Allah Taala, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka." Wahai Muhammad, beuet ulée gata. "Li'anna hadzal yaum la yauma sujud." Uroe nyoe Muhammad kon uroe untuk bersujud. Sujud ka lheueh di donya baru jih. Nyoe uroe nyoe Muhammad, hana lôn peurintah gata untuk bersujud. Neujaweueb lé Nabi geutanyoe, "Beutôi ya Allah, Droeneuh hana neupeurintah lôn untuk bersujud. Tetapi nyoe inisiatif lôn sendiri ya Allah. Aku bersujud selayaknya aku ini hamba-Mu bersujud di hadapan-Mu ya Allah. Neupeumeu'ah lôn ya Allah. Lôn lakée izin bak Droeneuh neubuka keudeh mahkamah nyan." Peue neujaweueb lé Allah, "Meunyoe kon gata nyang lakée Muhammad, hana lôn buka ilée." Kafé, Fir'aun, Namrud, kafé-kafé laén, watée ka jadeh geubuka persidangan lé Allah, meurasa bergembira. Peue bergembira, siat ilée ka merdeka kareuna keuputosan nyang bahwa Allah geubuka persidangan. Walaupun setelah mereka disidangkan, akhirnya mereka akan berada dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik.